Анна Жегусова, Василий Старостин. Дохсун ытыстыһа. Дьара эһиэхэ махтанабын. Уонна Дьүүлүүр санаатын дьара истиэхэйин. Я бы хотел отметить, что очень эмоциональный получился танец. Я думаю, что это хорошая такая у нас программа получается с очень хорошим началом. Я желаю всем участникам, в принципе, придерживаться той же схемы, чтобы нас сегодня радовать исключительно. Вот, по самому исполнению, ну, конечно, там, может быть, не все получилось, что было задумано, но я думаю, что это весьма-весьма очень неплохой вариант. Спасибо большое. Үтөкэһэнэн, үтөкэһэнэн, Аня, үтөкэһэнэн, Вася. Бу бальный спортивный үҥкүү диэн сүрдээҕин уустук буолар. Тоҕо диэтэргэ бу классическай көрүҥ үҥкүүтүгэр оҕолор бастакы класстан дьарыктанар буоллахтарына, бу спортивный үҥкүүлээн оҕолор түөрт саастарыттан дьарыктаналлар. Онно манна үөрэнэргэ сүрдээҕин уустук. Онно оҕолорбут биһиэхэ бу участниктарбыт нэдиэлэр үстүн хэттэр хоннук иһигэр маннык үҥкүүнү бэлэмнээн бэлэмнээн биэрэллэр дии. Үҥкүү өттүнэн, композиция өттүнэн сүрдээҕин барыта үчүгэй. Саҕаланыыта баар, сайдыыта баар, ону сүрдээҕин тэтимнэх баайдык туохтаата дии, түмүктэннэ дии. Маладьыастар гынан баран мен бу реквизиты холобура үрдүк соҕус оҥорум этэ. Хэп. Тоҕо диэтэргиттэн хаддар үҥкүү композициятынан ити Аня уларыттары көстүө охтаах быһалаах ти. Гынан баран бу манна наоборот көстө-көстө били-били маннык ыксы-ыксы уларыттара хаддары в конце бүтэһигин диэтинник үчүбадык обыгрывайдаабытын үчүбайдык көһүннэн тукайын. Маладьыстар. Ал. Үтүө киэһэнэн үчүгэй баайын күнү көрдүбүт. Манна Аня билиги быдыды үлэһити буолан бэйэтин оруолун үчүгэй арыйда. Есть история. Аха, уонна бу реквизит баар, көстүүмүн уларытта, онон аҕыйах мүнүүтэ иһигэр кэлэр историяны сюжеттаах туруорбутар үчүгэй баайы. Жаль, түргэн баай темпалаах үҥкүү. Ону вот тулуйуохха наада. Обычно 4 четверти за минуту 44 такта толоруллуохтаах. Ну, иногда в соревнованиях же так, да? Да. Ага. Ону тутустугут, тоҕо диэтэххэ, бу по темпу очень сложный танец. Вам большое спасибо. Үчүгэй баҕайы. Гибидоту үлэһити баһаам. Анна Василий махтал, салгыы Аленаҕа атаарабын. Бүгүн атын дьүүллүүр сүбэ кини сыанабыла күүстээх, биллэн турар кытаанах оҕус буолуохтаах. Дьүүллүүр сүбэ биллэн турар профессиональнай хаачыстыбаларын сыаналаан салгыы кини таһаартыаҕа. Дьэ, эҕэрдэлиибин, наһаа үчүгэй үҥкүүлээтигит. Мин көрдөхпүнэ олох табылынна. Аха. Дьэ, оттон били ааспыкка холобура кэпсэтэрбитигэр үҥкүүлэрбитин өссө даҕаны толкуйдуу иликпит диэн баар этэ дии. Бу хайдах кэлэ бу үҥкүү? Үҥкүү толкуйдааны, конечно, сүрүн оруолу Аня бэйэтэ үлэтэ бэйэтэ должна манна тематын хайабыппыт. Онно кыратык дьээбит ийэ оҕустук бэйэбит оннук оҕустуохтаахпыт бэйири дьоммут. Орен дьээбилээҕи туохтааҕы хаятыбыт киллэрдибит. Оттон Анна, эн ханаҕар табылына да үҥкүү? Оттон репетицияларга быдан ордук үҥкүүлүүр этим диэххэ сөп. Онно иһин биир хайдары долгуйанмын онно манна буккулуннум аҕай. Движениебин кыратык буккуйдум. Чэ хайдарини курдук. Оттон дьэрэ, эһиэхэ бүгүн ким ыадьа кэлэн олороруй? Студияҕа бааллар дуу? Биһиэхэ эппитим курдук бии команданан үлэлиибит. Миэхэ бии гүлэдии дьоннорум көмөлөһөллөр. Биһиэхэ бүгүн Сардана Оросина кэлэн олорор мин коллегам. Биһиэхэ бу үҥкүүнү үөрэтэргэ, Аанина дьарыктыырга көмөлөспүтэ. Мин өттүбүттэн подругам мотоциклистка кыысына киирэн олорор. Бүгүн миэхэ мигин өйүү кэллэ. Аанньаны то билбэт буоллаххытына манна этиэтибит кини байкер ди байкер диэн ааттахха хөп булаадьы хөп ол иһин оттон кини үөрэ-көтө бу тирии куркатын ылан кэттэ онто ити Изабелла этте дьэ холобура ити көстүбэккэ таҥныахтааҕыта да кини Ох, би идея бу тенник буолуохтаат. Эти массыынаган дие туран хем би көстүөхтээте таҥас уларыттара. Кини били үчүгэй тохтон бе тоққа хайыр. Эти скорость, үҥкүү скоростной бой де түген де. Оли ондугу хөбүлээн инник олохко хайы түһэр мандык. Миин кытта билсэн, миин кытта көрсөн үҥкүүлүү көрүлүү түһэр, үөрэ түһэр. Аха. Ото хореограф быһытынан, үҥкүүһүт быһытынан Аняны хайдах хыналаатыҥ? Ааспыкка холобура бастаан ылан баран билин учулайтаха шок ылбыт этиҥ ди. Онтон билин хайдах? Билин үчүгэй. Билин олох Аня оннооҕор били мин бэйэм оҕолорум үөрэтэр оҕолорум көрөллөр бу репетициябытыннар көрөннөр олох аанньанаар ырыт тыһайдыбыт дииллэр постоянно. Сөп. Дьэ, оттон Айхал билигин көндүү көрөөччүлэрбит дьэ уонна кыттааччылар Аня Василий көрүөҕүҥ дьүүллүүр сүбэ кинилэргэ профессиональнай хаачыстыбаларын сыаналаан дьэ хас баалы туруорар эбитий? Дьэрэ билигин дьүүлүүр сүбэ эһиэхэ хас баалы туруорбутун этиэҕэ. Вячеслав Ефимов. Я выставляю данной паре 5 баллов. Салгыы Изабелла. Биэс оценканы бэлэхтиибин. Үөрэнүү кытары. Дмитрий Артемьев. Мин эмиэ биэһи киирбит туруорабын. Үчүгэй. Бес балл. Дьэ, олус үчүгэй. Кыдьык даҕаны үрдүк баллары ыллыгытти. Дьэ, кыдьык Василий Дахани дэлби үөрдүлэр. Манна дьэ ойуоккалааһын боҕото. Дьэ, күндү көрөөччүлэр эһиги сүтүгүл санатабыт. Кылгас нүөмэргэ 5 33 нүөмэргэ эһиги үҥкүүлүү сырыттахтарына бэйэҕит куоласкытын биэриэхтээх этигит. Дьэ эрэ билигин Анялаах Василийга хас куолас киирбит эбитий? 124. Олус үчүгэй, кыдьык даҕаны күндү көрөөччүлэр баҕар соһуйан да халбыккыт буолуо, онон кытаатыҥ, куоластааҥ, туох баар кыттааччыларга эһиги куоласкыт олус элбэх оруолу ылар.